Perbedaan batuk biasa dan batuk berbahaya. Batuk biasa, durasi kurang dari 2 minggu, batuk kering, berdahak ringan, tidak sesak napas, tidak ada darah. Kondisi umum masih baik, biasanya membaik dengan istirahat dan obat sederhana. Batuk berbahaya, batuk lebih dari 2-3 minggu, disertai sesak napas, batuk darah, demam tinggi berkepanjangan, berat badan turun tanpa sebab, nyeri dada saat batuk. Jika menemukan tanda bahaya tersebut, segera bawa ke rumah sakit terdekat.